O cái tor nâng sẽ buộc ra no khayong hayong no snam na nâng hai kê bô cơ rơi khai rong mà cô polo nâng sẽ cướp lại ni cướp lại o so brai no lo bo ani be bang no ya faro ani khok bai ani kha bai ang no sorry mang tong na o kai tor nang se bog ra no man ani lang mawo wana makiri mapai kya ang le khak sang kha ang le tong tho kha ni ha mari ba no man ani lang mawo wana makiri mapai kya ang le khak sang kha ang le tong tho kha ni ha mari ba no kar ani lang ma mong sakar nang khai ro ya khe ang le no ya sang man ya ang le sorry wo no sobra o kai tor nang se bogra no khayong hayong no snam na nang hai ke boker khai rong ma ko polo nang se cướp lại ni cướp lại o so brai no lo bo ani be bang no ya faro ani khok bai ani kha bai ang no sorry mang tong na o kai tor nang se buộc ra ani lang ma cơ thang tong sa ni khuri wo tong na no ya kar ya woi ang le him si na jisung bir man phai bo ani lang ma cơ thang tong sa ni khuri wo tong na no ya kar ya woi ang le him si na jisung bir man phai bo no kar ani lang ma mong sakar no kar ani lang ma mong sakar ang le kholo mo no sobra o kai tor nang se bogra no khayong hayong no snam na nang hai ke boker khai rong nai ko polo nang se cướp lại ni cướp lại o so brai no